Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйӑх каялла Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радио эфирӗнче тӳрӗ лини ирттернӗччӗ. Ҫынсене пӑшӑрхантарнӑ чылай ыйтӑва сӳтсе янӑччӗ ун чухне. Нумайӑшне татса пама та май килчӗ. Республикӑра пурӑнакансемпе Михаил Игнатьев хальхинче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ урлӑ ҫыхӑнӗ. Тӳрӗ эфир кӗҫнерникун чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланать. Ыйтусене маларах 56 51 00 номерпе пӗлтермелле.